Koj tuaj hauv lub zos twg tuaj na? Kuv tuaj tom Pas Tsev. Nej lub xav ua cas? Lub xav ho ua tỉnh thôi. Xav hu tỉnh no los? Huyện no tsi? Huyện đây thôi. Huyện Mộc Châu. Tsis nyob Vân Hồ los? Koj kawm ntawv li cas lawm? Kuv tsis kawm ntawv puag thaum me me na. Tsis kawm ntawv puag thaum me me los niam lawm. Ua li cas koj tsis kawm ntawv? Twb yog tuaj tuaj nkeeg tsis xav mus xwb. Koj tuaj tuaj nkeeg koj tsis xav mus no los cas koj yuav zoo nkaus li kuv li? Twb yog niam ntxwv nkawd kom mus tib si yus tsis xav mus tsis yus xav nyob mus teb zoo dua. Lub neej no tseeb lom zem kawg kiag yom. Yog tus ntxhais yus yuav mus yuav txiv na. Tus ntxhais yus yuav mus yuav txiv na. Yus yog ib tug ntxhais yus yuav maj mus yuav txiv xwb yus tsis mus kawm ntawv no yom? Yog koj mas yog ib tug ntxhais kuj xav tuav txuas mus luaj teb ntov ntoo xwb yus tsis xav mus kawm ntawv yom? Qhia rau pab sawv daws tau paub hais tias koj ho muaj tus hlub lawm los li cas los tsis tau mas? Tsis tau muaj, tiam sis muaj ib zaug tiam sis rau lus tso es mob mob siab twb tsis xav muaj lawm. Sawv daws cas hais cuag tsis txaus ntseeg kiag li, 14 xyoo xwb es twb muaj ib muaj ib teg raug luag tso lawm es mob siab ho tsis xav hlub thiab. Yog koj sim piav saib koj ho muaj tus hlub thawj thawj zaug thaum twg tuaj lawm? Muaj thaum es lub tsiab xyoo no na, tsi no. Hais li ko mas nyuam qhuav yog ob nyuag hnub ntawd xwb yom? Wb keej tau peb hnub xwb ces ob peb hnub ces nws thiaj mus, nws vim nws muaj hluas nkauj es nws tus hluas nkauj hais li cas nws thiaj muab kuv tso xwb. Ua li ko mas cov hluas nraug nyob hauv no siab muaj ntsis coob tsawv li yom? Coob mas. Koj ho nyiam koj tus hluas ntawd tsis nyiam, cas koj ho mob siab kawg mas? Nyiam thiab, tus thawj zaug hluas nraug ua kuv nyiam. Yog tias tam sim no ho muaj leej twg nyiam thiab yuav tham koj no koj ho xav cas? Tsis xav cas thiab, tiam sis tsis kom nws nyiam kuv tiag thiab nws kuj zoo txaus phim kuv tau. Yog hais tias muaj ib tug tib neeg nyiam thiab lub siab zoo txaus nyiam tau koj tiag ces koj yeej nyiam no mas yom? Nyiam mas. Yog hais tias ib yam kuv lam hais tias kuv nyiam koj ne ho zoo cas? Tau mas. Kuv mas pom koj lom zem kawg nkaus. Lub tswv yim mas qaub tshaj plaws, yog ib tug tib neeg uas muaj lub tswv yim uas txawv kawg nkaus li os. Hnub no koj tuaj koj pom tau tias nws puas lom zem thiab? Lom zem kawg nkaus, tiam sis hnub no mus ib hnub mas kuv tawm dhau lawm. Mus ib hnub niam no los? Koj ho xav hais tias uas hnub no na ho pom tej tus hluas nraug uas yus nyiam nyiam lawm los tsis tau thiab? Pom ntau tiam sis nkawd tsis nyiam yus es yus quav tsawg xwb. Yus tsis ua txuj mus hu kiag lawv es nrog lawv piav pem los? Tiam sis nkawd muaj hluas nkauj lawm thiab. Tseem muaj hluas nkauj thiab. Vim qab ntuj no tsuas muaj hluas nkauj coob, hluas nraug tsawg xwb. Ntawm nws hais li ko mas ntawm nws mus rau no muaj hluas nkauj coob ho nim no hluas nraug tsawg xwb no na yom? Yog mas.